Veterinary Sub Center ahem ningkan 11 plengdet aphi ta chokomar nangtoitedet pen Bhut Bangla ahem pamandet. Pangthek thekthe atum Siam Rongpi akulat me kai pichok. Singhason constituency keparlo Dukekpi ahavar Benglangso Soron Sing Hanse arong along WKSA Central Committee atum pen patir piponsi akimi branch aro kesengpon. Veterinary Sub Center ahem ningkan 11 plengdet aphi ta chokomar nangtoitedet pen Bhut Bangla ahem pamandet. Lasonsi 19 Dhansiri constituency keparlo Daldali angkang along kedo Veterinary Sub Center ahem amo pavangvedet. Ningkan 11 plengdet aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen thangnat kelangpon bangso Medical Sub Center ahem kelangponpedet ajok hemban mate Bhut Bangla ahem pamandet. Halabangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council abarim EM Veterinary in-charge Prodip Diphusa ahin pensi Monsing Timung arong arat aphan mate Dhansiri arat aphan kanghon pen marat mareng api aphan ta keso kelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen bangso ahem kimrangponlo. Bonta 2013 aningkan pen pining an ningkan 11 plengdet aphi ta chokomar nangtoitedet lapen non puta bangso Veterinary Sub Center ahem nangchelangle puta havar arat atum pen chethanpon rinti. Lasonsi Daldali mate 19 Dhansiri MAC constituency keparlo kachingthur amo nangkelele lang ta dopiklang. Sonsi tovar me lang osomar atum lo kecharli kedam kevang akesung lapen keso ahut kachepon kachevan akesung pen non puta jokpon un-e pen lang puta Dhansiri arat mate Daldali along kedo arat do-an atum pen chethanpon rinti. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Dhansiri arat aphan mate Karbi Anglong arat ning kachethe parpik Karbi Anglong a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Tilottama Hasnu aphan prapjin pen do-an akesung sitame nangpajokponpo pusi havar arat atum chonghong dinglo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Pangthek thekthe atum Siam Rongpi akulat me kai pichok. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency keparlo Phelangpi Kheroni Chengbong Men Rongpi arong amekar Siam Rongpi akulat niphai 29 adap porphai 1 ra achete malomsi labangso kulat otlangno mate pangthek thekthe atumsi me kekai puta kesung kephodet Siam Rongpi pen than pachinipon. Lapen labangso kulat lake hotel lapen labangso hotel along kanahok lakh 1 ra achitim lakh 1 ra suri 50 malom doji pusi than pachinipon. Lapen labangso kulat aphan batai nerkep soselo kanghu puta than pachinipon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Jo, kardom. Jo, tove me chui mane atum ta ne dukan bondet pen aphi hem chedamjuilo. Inpar ke baji 1 apor phone nangkorilo. Pare dukan e me chodetlo. Pare me chodetlo, konte kosonlo bin lang. Rap un-edetlo si ne pulo he. Pare ne dak ke rong e Men Rongpi arong, Chengbong, Amputhar. Te nangli laso aduk asai abang e ning matha abang ke dukan edo penta penan awai saren awar sai nangpilo. Jong non abang e ke matong ne kaidutlo. Pare non e kosonlo, pare choklem lang. Ko-an ba tangka? Dak ke kom nai ta 1.5 lakh ke dopo. Dukan la? Dak ke pine gelamal, chowmein, fast food adukan. Luksan abang ke pine lahai hormu lapen fridge, pare cup, hayar, sisa hormu ador so dor so. Pare machine mukha. Shyam Rongpi. Shyam Rongpi. 1:30 baji apor lo, la dukan me cho he. Ke he hem si do neli ta. Ma kunang kuri lo, son son dukan me chodetlo. Pare atum ta rap un-edetlo. Pare kachonghu ta batai batai lo. 8 bar, 9 bar bang dolo, hormu nangphai nangpi ta. Pare tove abang me nangkai pi do. Hormu abang atumi dik he si mal bojar kori amna. 40,000 bak do. Pare bad baki aban mal pen pen 1.5 lakh bak dopo. Pare pine Kheroni Chengbong, Men Rongpi arong. Singhason constituency keparlo Dukekpi ahavar Benglangso Soron Sing Hanse arong along WKSA Central Committee atum pen patir piponsi akimi branch aro kesengpon. Phaikuni niphai 29, 2024 asengkan apharman Singhason constituency Dungkekpi ahavar Benglangso Soron Sing Hanse arong along Central Committee WKSA amaiphi akehaipi Dimi Hansepi alangli pen sitame labangso branch aro kechengsi kesengpon along chetongdun. Lapen alanglitum klemdam rapet ari sangho do-an atum pen sitame chetongdunsi ardi pidun rintisi labangso alangli Karbi Anglong adang lapen kaprek kaprek adim along so-arlo asong atum aphan kepangtangponji aphai sai dengponbompo pusi pachiniponlo. Lapen labangso kimi aro arim kechengsi branch aro alongtin ahavar along sitame lapusonsi amahang kepathekponthubomji aphan chesikponbomlo pusi Dimi Hansepi ahin pen pangdakpon. Lapen kechengsi Soron Sing Hanse arong along sitame branch aro sengpontanglo. Labangso akimi kesengpon along kadokave kachetongdun lake bang 40 an aphai doji pusi pachinipon. Laso along kangvaipon akimi mate kechengsi Soron Sing Hanse arong ahavar Branch Committee aro amaiphi Nirola Phangchopi pen arpu dengponlo. Rupsikha Phangchopi alangli pen sitame kongchunbang arpusi dengponlo. Lapen Vice President Rina Englengpi, Finance Secretary Malin Timungpi alanglitum arpu dengponlo. Lapen kevangjilang asengkan apharman aphan so-arlo asong atum pen koson pensi kejokvan nangji aphansi sai amo ansose klemdamponji aphan chesik chedangponpo pusi lamthe pachinipon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Aphrangsi pherangke kepha alam aputhaksi neli nanglitum aphan thanponpo, lapen aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan sitame nelitum Women KSA ahin pen aphrangsi kardom pipajirlo, kardom. Non nelitum pini ladak pherangke amei kephapon alam aphuthak ke lahelo, nelitum pini kechengsi Women KSA kesengpon arong lake Benglangso Soron Sing Hanse arong. Lasi non nelitum pini ladak kephapon abangke ilitum so-arlo atum sitame ejakong kachelongji aphansi nelitum tame non sengponlo. Lapen non nelitum kachesongdun nangji along sitame do-o so-arlo atum ta non ke ako kaisen kali apotsi non nelitum sitame non ladak chingrumsi lapusonsi nelitum akemang abangke lahelo, non malom arong along, arong arong tin along sitame nelitum akesung do-o khangjang arloso atum aphan kachinek pen chenglok, lapen ka-oinai pen chenglok, lapen osomar kacharli pen chenglok, lasi lahai osomar kapacharliji aphan sitame nelitum kachelangdun thekji aphan. Pai atum sitame non ason lapuson nelitum chesengponlo pulo tangte nelitum adon tin hem osomar atum kacharli aphuthak, lapen bang hem kedodun koson pensi kebidun nangji ma, koson pensi hadak kachelangdun ver nangji ma lahai alam pensi non nelitum lahai chethan chemungponlo, lasi non ladak karjaprong lake nelitum ladak Benglangso arong along Women KSA keseng abangpi atumlo, lasi amen neli dak taram pon-ikpo, number 1 lake President alangli Nirola Phangchopi, lapen Vice President Sunita Rongpharpi, lapen Secretary lake Rupsika Phangchopi, lapen Vice Secretary lake Rina Englengpi, lapen Finance labangke Malin Timungpi. Lapen la Rina Hansepi lapen Merina Terangpi latum sitame ladak advisor arpu si alangtum dak nangchera mane endunlo. Lasi labangso arong nelitum kepangtang pon-i nangkok abangke ladak Singhason arong atok o, lasi alangtum sitame non ason ladak nangchijukdun mate nangchisengdun ke alanglitum ta kenangsotlo pusi nelitum matha ponlo, lapen alanglitum sitame aning karong sitame do, itum so-arlo asong lapuson si itum chepangtang ponlonang pusi alanglitum sitame ladak nangchedondun pensi non ladak kedo nelitum karjap sar an abang alangtum arpu kedo atumlo. Lapen ake ako non next kevangji sitame alangtum lapusonsi ari sangho atum an chethan ponpo, chemum ponpo lapen ansose si so-arlo asong ta pangtang ponnang pusi alanglitum non ladak kedo prong asarpimar, Women KSA atum members atum tame ladak dolo, kadokave pini ladak nelitum kachetong pon lake bang kikep bak do. Lapen ako isi abangke neli number isi abang ko neli kaningje dam kangtung abangke lahelo, non Karbi Anglong along ilitum lapusonsi soluk sodak atomon lapusonsi dopik hangjang, lasi so-arlo atum ta dodun klip pulote chokchelo laho pusi nelitum tame non la cheseng ponlo. Lapen non pini dak kechengsi lo, lapen ako non kaprek nelitum keseng ponloji dopik, Hamren, Boithalangso, Dongka, Satgaon, lapen ke Hanjanglangso, Hidipi, Dillai, lapen Bokulia, Phonglokpet, lapusonsi non nelitum keseng ponji adim dopiklo, lasi alanglitum sitame women atum lapusonsi nangthurdunlo, itum chesongdun nangpo, itum so-arlo asong neli pangtang pon nangpo pu kapuji pen ajok ba aning kachingsam pen ajoksi alanglitum tame lapuson nangsengnon pu nelitum aphan sitame adet bai nangpilo. Lapen ako do-olang non phone sitame neliphan sitame nang call prelo. Lapu ta nangsengnon bai do, ba lapu tame vangnon ni pu lason, ba lapu ta vangnon ni te pu lason neliphan sitame nangkehang mate phone pen nangpachini ta dopiklo, lasi nelitum ta ning aronglo, kechengsi neli ladak Benglangso arong along dak keseng pon long lake neli sitame chorolo, lapen neli sitame ning aronglo, lalo. Lapen ako number hini abangke neli kadokave Karbi Anglong rong asar atum aphan isi kachiningri kangtung abangke lahelo, Rongker. Ilitum arong tin sitame itum rong do apotsi Rongker abangke ilitum pi pulo ma date ni dokok, isi abangke January 5 tarik lapen isi abangke February 5 tarik. Lasi non itum so-arlo asong pen, non itum la Women KSA pen nanglitum aphan nangchiningridunji abangke la non kedo prong council kachari la CM sir mate MLA, MP atum aphan nelitum kachiningri abangke lahelo, rong asar atum arong tin ta lapuson Rongker atarik abang isi atarik kebiji aphansi nelitum chiningri ponlo. Lagile January 5 tarik tame ba February 5 tarik tame, la isi a-date itum all Karbi Anglong lapuson Rongker a-date itum isivet dolonglo pulo tangte itum bang akhei atum itum nangkipuji aphan ajakong avelo mate atovar avelo. Pi apot ma pulote itum Rongker pusitame amuk arong ke 5 tarik, amuk arong tu, amuk aji tu Rongker, January 5 tarik. Ta ako belek nung ba, amar tu February 5 tarik amar gaon tu bole Rongker hobo. Lapusonsi bang akhei nangchethandun pre titi. Lasi labangso nangpachethan longledetji aphan nelitum Women KSA ahin pen nanglitum aphan chiningrilo mate nanglitum aphan than paklarlo je Rongker a-date abangke isivet a-date le bi asonte pusi nanglitum aphan chiningrilo, la council kangni prong atum aphan sitame chiningrilo. Lapen number kethom abangke la non festival. Festival sitame itum Karbi Anglong, itum Karbi a-festival apotsi a-date sitame kaita larvoi lapusi itum thek banong. Lasi la sitame neli council nang kangni prong atum aphan sitame nelitum Women KSA ahin pen kachiningri abangke lahelo. La non festival sitame ahut pen ke March 1 tarik bikok ta do. Ahut pen ke February 15 kebi ta do. Ahut pen ke January 10 tarik tangho 8 tarik lason kebi ta do. Lasi la sitame nelitum ke hamphang asong aphan kemesenji aphansi nelitum kekemang apotsi la non festival sitame isivet atarik kolo abang ma isi le lapuson mention vet jongvetlo pulo tangte nelitum Women KSA pen ta isi ning karong mate ning kangsam dopo pusi non kedo prong council kangni atum aphan sitame chiningrilo. Lamthe si nangjulang. Kedamtang nini pen aphrang la Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang keplangdak ke non ke Karbi Ang ke Rongker ta restricted holiday, every year tabi 5 January ke padoponpo pusi pu. Laso aputhak nanglitum pen kipu Rongker ke ne ta than Rongker do, birda do lasonsi do, seta nanglitum pen kopilo kethan thuji ke? Nelitum pen kethan thakdunji abangke jongsi January 5 tarik jongsi sar lapuson jongsi jongponlo pulotangte nelitum abangke lasi kenangpo. Athema 5 tarik February, 5 tarik January abangke nangnelo. Jongsi la January 5 tarik pote la jongsi biponveklo pote lasi nelitum abangke kenangji ta lahelo. Lapen thu isi alam, PSA unification alamthe ruphot tame tumi ke election dopo pu alamlo kedamtang 24 November arnisi do-i pulo setame asapso latum sai dokok amat tumi 28 arnisi padolo seta iro Sumit Timung atum vangvedet. Lasi latum jongsi KSA jongsi chingrum ahoklo pulote nanglitum pen ke kosonlo kematha dunji ke? Iro vet dovetlo pulote. Ladak abangke nelitum abangke ethe abangke nelitum ta akemang ke KSA ruphot chingrumte pusi nelitum ta kemang ke dolo. Sitame non chingrumredet lang apotsi chingrumre thekthedetlo ba chingrumrereklo apotsi labang nelitum la non laso alam klar abang nelitum mo apor si thakpo, mate mo apor si thanponpo.